Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke tengah hari tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita enda nemu dini endur. Kena aku ngenataika cherita ba channel aku tu, aku endang sigi tetap becherita. Kita meda endur aku ke sekali tu. Ukai tak ba studio aku, kadang-kadang aku ba klinik becherita. Kadang-kadang tu ba jalai sekula tu. Ka ngambi anak ke sekula. Nyadi aku enggai enda ngenataika cherita ngena peluang tu ngambika bisi agi dinga engka ulih ngenataika baru meh kelemai lagi. Nya kebuah aku nguna peluang maya ke jenuh tu becherita sementara ke nganti anak meh. Au nyau pulai ngagai cherita ke ka dikenataika aku ngagai kita ke tengah hari tu peninga. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita Muling ba tusun ke 15. Nyadi tusun ke 14 cherita tu leka ka aku naka bala sida iya ke ngabas kuta. Kenu ku cherita iya nya Gini enggau tuai rumah sida iya begulai enggau Kibong. Benung babas ke kuta munsuh ka meda pengerapit. Tang sida ke ngabas kuta tubuh tiga kenu ku cherita. Enda entu datai ba mua kuta laban ninga orang ke jaga kuta nya agi berandau dia. Taja pen jaku sida nya enda besai didinga laban orang ke semampai berandau. Agi ga bala sida iya ke jaga kuta kenu ko enda nemu munsuh ke bisi datai enti sida nemu ka enda bepadah. Ari nya sida nyau berandau ni ku sida iya. Randau sida tu ngenang. Sangkuh ke kumbai sida iya sangkuh ramping. Iya ke dipatah ke ba pendai nya amat beli ramping. Pia deka nama iya enda puas ati enggau sangkuh. Sida iya ngelala laban orang ke dia iya ke endang sigi besai amat sangkuh nya. Endang sigi ramping akang enggau belili. Tang ramping kenu ko tak manah agi laban bisi suran ba tengah daun sangkuh iya nya digaga dengan orang bukai baka orang bukai baka sangkuh bukai nya tang ramping tu gaga iya manah agi. Ari nya sida tiga tu sagau bunyin enggau nyalap nemu nya sangkuh ramping enda sida iya ati ngiga ramping ke rumah sigi temu nadai di rumah. Enti iya bisi di rumah udah iya dasuh orang bejaga tadi. Sida tiga tu kumbai orang bisi bejalai ke bukai. Nya. Nyadi leka kitai sida tiga ke berandau ngena nya. Diatu kitai nyu ngenang sida gini ke ngabas kuta tadi begulai enggau rumah tuai rumah Kibong. Kenu ko datai sida iya ba bala mayuh madah ke rumah uhh kuta rapit. Orang ke jaga enggai tinduk endang sigi amat bejaga amat. Ka pedih-pedih kitai ngalah ke rumah nya enti nya tenda tinduk sampai maya kitai ke chukup. Pia deka sida tiga nya. Nyadi kenu ku cherita eh enda patut sida nya enggai tinduk ah. Pia deh ko bala sida ke bukai nya dini patut nakal enda tinduk. Enti tak selalu dikachau orang rumah angka amat kitai bejaga enda tinduk. Tang enti rumah sida tu enda kala ditiki orang uhh tinduk sida nya legi legi mung kita meda. Pia deh ko bala bukai nya tadi mayuh sida nya dia deh. Kenu ko nyadi nama deh arap ke nya tinduk. Iya meh chukup maya kenu ko dia meh tuai rumah kibung lalu madah bah. Chukup maya tu igat. Pia deh ko tuai rumah kibung. Sigi maya tu selalu ngalahka rumah munsuh. Pia ko Tuan Rumah Kibong. Orang ke disebut iya nya tadi digat ke iya endang sigi Sudin enggau Busut. Tau Sudin enggau Busul. Nya peda kita. Dua iku nya ga agi agi dikarap ke udah ga meda. Bekeni gaya muling nya ke ngelaban orang din tadi ukai enda enggau nengkilun iya. Enda meh ngarap ke nya empai. Empai arap ke nya empai empai berentak. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu mansang. Nama deh laban kenu ko Sudin enggau Buso tu baka kitai ke ka enggai ka enggai bekenya ko pendiau dua iko nya dasuh orang dulu. Iya ukai main-main kitai dulu tu. Enti ti tak masuk tetama nengah mua kuta. Orang ke jaga dia enti udah nemu kitai sigi kitai nya dulu tentum orang enggau sangkuh ne pia iya. Em ari nya dua iku tu nemu utai ke bekenya enda entu berapa seduai nyuka enggai ka enggai. Tang kati ku enggau tuai rumah kibung orang bukai ke dia endang ngarap ke seduai iya nguma nal ga enggai enda seduai iya ke deka nal nya. Kenu ko ka penda mupuk menyingkang lubah lubah endang sigi baka iya meh singkang orang ke ka ngalahka rumah munsuh. Maya ke ka ngenatai kediri endang sigi lubah deh subuk manah manah utai nya deh takut ke bisi orang deh tang menda baka pengelubah singkang busul enggau sudin tu. Tang aka amat buti kena betampung tumbit singkang seduai iya nya. Nyungai nginsit nginsit singkang seduai nya. Iya ke bendar amat dua iko tu takut enggai dulu enggau bepantap ka pa enti utai udah nyadi. Tang iya ke mungkang ke dulu pia sigi enda berasai kitai dentup renggu sangkuh dada kitai enti datai dia ne pia iya. Nya kebuah enggai dulu kenu ko. Nya singkang seduai dekupit ke amat nya. Nyu betumbit kaki sepiak enti nyingkang deh nyu ngena tumbit siti. Dini ka nginsit nya baka kitai ke nyukat utai nya. Singkang seduai nya. Nyadi nama tu beketu digat pia deh ko Kibong ke nangkan seduai nya. Eh sigi baka meh nya beketu meh kitai nyubok. Pia deh ko seduai iya. Au dini ka bekenya nyubok. Nyadi seduai iya ke nyaut nya tadi begetar jako. Meda bekenya nemu tuai rumah Kibong. Ih kada na amat ukai seduai iya ke kering tegal suba. Pia deh ko iya ke narit perau suba. Enti seduai tu amat kering tegal enda patut. Tiap kali dasuh dulu. Pama semak menua munsuh nyau begetar ga jako tu dasuh dulu ka nyerang rumah munsuh nyau kupit ga singkang nyau baka udok ke kaka. Pia deh ko ati tuai rumah Kibong bah enti seduai enggai dulu digat sapa ke dikanal ke deh. Laban ari rumah seduai udah sanggup ka nadai orang bukai deka andal kitai. Pia deh ko tuai rumah Kibong. Amat pia deh ko orang bukai nyaut. Iya kitai tu sigi nadai orang bukai ka andal seduai anang matak-matak diri ah. Pia deh ko orang bukai enti seduai matak diri mati kitai tu udah datai menua munsuh tu. Pia deh ko. Lebih agi enti orang nemu. Pala tiga igi nya udah tingkil laban bala kitai. Sigi giga orang kitai. Enti seduai enda ngerian diri, tembu kitai teleba orang. Pia deh ko. Sida bukai ga meransang enta jaku enda mesai engku tu mit. Aku meri ke mesai tu enggai kena dinga kita. Enti aku meri jaku ku mit lagi. Betusi deh sida tu. Kenu ko. Nya meda baka nya seduai nya kenu ko enti iya utai tampak. Depeda enda gamal seduai nya ke puchat, orang nya majak ngasuh seduai dulu. Laban tu ke hari malam nya kebuah baka nya. Iya menyau semak kenu ko cherita. Dia meh enggau semak amat tu udah dedinga randau orang ke nyaga kuta nya. Sagau, Bunyin enggau Nyalap amat enda tinduk udah dedinga sida iya randau nya. Nya. Nyadi kenu ko cherita dia meh Sudin enggau Busur tak sama-sama seduai nya. Lalu. Madah kediri ka kemi. Nyau tekemi ba sirat. Ha? Madah ka kemi enda letak tu enda letak tu ka kemi tu pia ka kemi. Dai ka kemi kemi meh nadai sayau seduai kemi pia deka orang bukai deh. Nya. Meda baka nya kenu ko seduai tu ka madah diri ka kemi. Udah semak amat tu udah dedinga nyawa munsuh ke berandau ke nyaga kuta. Dia meh seduai kemi ko jako lalu nikal ke belakang. Nya peda kita. Enggai kemi dia. Antai kitai sigi berani tepelesit ke dia. Ukai malam hari ukai sapa ke bisi meda. Kapa ne orang ke dudi ngindik iya ngasuh ti kemi dia. Nadai orang nganu deh. Tu nyerang rumah munsuh tu. Nyadi ngan seduai enda lalu limpang ke tisi bejalai ke belakang. Nya peda kita pemintar seduai. Kenu ko. Nyadi maya nya bejaku tuai rumah Kibong laban tuai rumah Kibong tu. Kira ke nya meh orang ke ngemai sida iya ngayau ke iya, iya lalu madah kitai anang mansang ngapa enti seduai nya empai dulu. Laban enti kitai mansang ngapa seduai iya empai kiya kitai bulih penusah nadai orang ngering. Tang enti seduai iya nadai ngawa sigi temu kitai kering tegal. Nyadi enggai enda enggai nganti seduai iya. Nganti ditu meh taja tu udah semak tat ka aja enda sida tiga nya ke jaga enda sida ke jaga kuta nya pansut deh. Dinga kita benung manah randau sida tiga nya tang menda tinduk pia deh ko Kibong tuai rumah Kibong tadi bejako ngerah bala sida dia tang jako iya mit betusi kenu ko nya nyadi amat sida tu tadi enda mansang kin nganti dua iku nya kemi. Tang danti enda ga datai. Danti enda ga pulai kiya dua iku ke kemi nya tadi. Nyadi kenu ku cherita laban bala sida tu mayuh deh betangkan nyadi seduai tu tadi tak nampung orang ke dudi amat. Sekali malik iya ke dudi indai nama seduai nyu ditu deh usul. Udin pia deh ku sida iya. Eh ngelak ke tuai rumah Kibong. Iya dep peda berani agi ngempu aum. Enda patut iya nya enggai dulu. Nyadi kami dua tu nyaga belakang angka munsuh bisi datai ari belakang. Nyadi tuai rumah Kibong. Ngepun ke kitai ari mua nyin iya nemu agi jalai iya teleba agi lalu iya meh ngempu aum. Pia deh ko seduai tu tadi. Oh amat ga ko seduai nya ila ngempu aum enda patut ga iya enda berani ngerumpang jalai ke kitai pia. Lapa tu enda nginsit deh Udin. Pia deh ko sida nya ke nanya Sudin enggau Busur ke udah empung ari belakang. Enda nemu angka tuai rumah Kibung nya agi berunding. Nya tu enda nginsit. Ni ku iya pemai iya. Pia deh ko Sudin enggau Busur. Nya lama sida nganti dia tak enda nginsit. Meda baka nya. Nyau beperening sida iya ke ari mua nya tadi. Laban enti kita ingat suba sigi enda jauh Muling tu pama bejalai enda jauh ari Sudin enggau Busur. Dua iku nya ke enggai jauh iya. Kenu ko nyadi. Maya nya, Sudin nyau ke belakang seduai Busur. Nyadi iya ke ba mua dia laban sida betangkan tadi tuai rumah Kibong enggau Muling. Nyadi diatu tuai rumah Kibong ba mua sekali. Nama deh meda tak lama nganti nadai datai dia sida bepalik ke belakang betanya ke ni dua iko ke kemi tu lama amat enda datai pia deh betusi meh nya siko nampung siko siko nampung siko nusi ke belakang kin nya baru orang ke ari belakang nya madah seduai iya tadi. Bisi da belakang nampung dian pia. Betusi ga ke ari belakang nya madah. Tuai Sudin enggau Busu bisi da belakang nampung. Pia deh ko. Apu. Pia deh ko. Tuai rumah Kibung ni tu ka alah enti seduai ke ka kemi nyu nampung da belakang dian. Nama rengka. Dua iko tu. Pia deh ko tuai rumah Kibung. Meda baka nya dia meh sida tuai rumah Kibung tu tadi madah ke orang ke ba belakang iya ngasuh madah ke dua iko mai ke mua ke iya. Laban nama kebuah dua iko nya nyau ke belakang kin. Pia deh ko nya nama deh betusi meh sida iya betusi baru ngasuh seduai nya kin. Datai ba seduai din nama ngasuh seduai ka kin nyau getal. Nyu pisit madah ka kemi di belakang nya tampung ke depan ke mua baru padah ke enggai seduai enggai ke mua pia deh ko. Nyadi meda baka nya tak enda nanya muling enda nanya tuai rumah kibung kenu ko cherita ingat kita utai ke dikena muling terabai ni bo ti bukai kitai ngenang terabai ke dikena muling tu. Nadai siko orang ulih ngemai nya lama. Kenu ko cherita iya agi bakal terabai empai tembu. Meda baka nya muling lalu ngelih tuai rumah kibung. Dia meh tuai rumah kibung kenu lalu narit sirat tudah muling. Iya kini ke dik deh nama dik tak nguma deh baka nya ah. Mati kitai tu nyawa deh nyuang tu. Seput tu. Anang guai tu nguma kin dik. Pia deh ko tuai rumah kibung nganti orang ke nemu agi nganti orang ke kering orang ke karap kitai. Ni deh tau baka nya. Ukai siko aja kena. Pia deh ko tuai rumah kibung. Tang. Tuai rumah Kibung ke narit nya kenu ko cherita. Tak naka pemendar asai enta entuan iya amat. Muling ke dentuan iya nya tadi. Nyu asai ke ngentun utai ke detanchang ke ba tunggu deh. Iya ngentun sirat siko nya enda engkebut. Udah nya Muling lalu nyingkang ke kaki iya mansang ngagai mua kuta kin. Dia bendar narit udah nya nyu dua jari ngentun nya enda ngasuh Muling nya mansang kin. Ngumba amat mensia tu pia deh ku iya. Tang kati ku enda ngasai utai ke medih-medih nya ditarit reti nya pama iya ngemendar nya kitai narit enda alih. Bi pama orang nya tang tuai rumah kibung enda nemu utai ke nya kini. Nama deh kenu ko muling nadai beluli terbai terabai tadi. Tentak ke ba mua kuta nya terabai muling kenu ko cherita enti dengkah ke ba mua kuta tengah-tengah mua kuta deh laban mua kuta sigi enda besai gaga orang nadai endur selit kin kitu iya. Nyadi terabai nya tadi terentak ke ba tengah nya, iya lalu engkechit ngilah terabai tak baka utai ke dujak ke tanah. Terabai nya dentak ke dia neh. Amat pama penegal muling ti baka nya. Nyadi nya nyadi ke ngempang dia deh. Nya nama deh iya lalu berengkah ngelaban tiga iko iya ke ba mua kuta. Iya ke ba mua kuta nya tadi Sagau, Bunyin enggau Nyalap. Dua iko enda berasai lalu rebah. Siko tadi lalu niki ke atas sagau lalu manjung madah ke munsuh bisi datai. Neh pia deh ko tuai rumah kibung nya utai ke enggai aku. Niki ke enda nemu belalai isa utai tembu ke orang ke jaga kuta nya nyaman nyulih manjung deh pia deh ko nya. Nyadi kenu ko orang ke ari rumah nyau beterudus nurun ke baruh. Nadai gaya enti nitih ke laban muling ke siko aja dia tang dua iko udah rebah ba mua kuta enta deh. Nyadi nama deh meninga orang tak beterauh ari rumah dia meh apai muling enggai ngelak ke muling tu besatup ngurang kediri aja nya anak sayau ke iya taja iya pendiau baka nya. Tang memuling tu rajin amat bekereja dini ka meda anak inya mati deh iya perlu belanda kenu ko. Te belanda datai ba mua kuta peda tak nadai jalai uhh ni ka bisi jalai terabai muling te terentak ke bisi ke lebih sekaki ko masuk dalam tanah nya guna terabai ke besai gaga inya. Nyadi muling tu niki ke atas enda beterabai. Dinga utai datas dia tetap beding dup laban nya. Lama utai nya ke beding dup kenu ko orang ke derumah pebegau. Nya. Nyadi meda utai tak baka nya apai muling tu tadi nyu kusil kusil ka niki enda nemu jalai niki kin. Mua kuta udah dempang terabai. Besai diri terabai muling tu iya ga tinggi. Nya iya bangat berat amat suba iya ga tebal. Nyo nama deh sida nya nyo kusir-kusir ka tama kin. Kuta nya ga bangat rapit amat. Kenu ko nyo kepuas nyo lama diri muling ke udah beding dup utai datas din. Udah mayuh laban muling datas din. Kenu ko dia meh. Muling tu tadi lalu ngambi lesung sida iya ke bisi dipeda nya laban iya meda bala sida iya ke debaruh din tadi lalu bedau bisi niki siko angka nadai jalai dempang enggau Enggau terabai tadi deh. Angka nya kini tedambi iya lesung kenu ko. Alu dempang ke baru ga ba pala tangga. Akai dai ukai dambi nya tesipak kail ke iya lesung orang ke bisi. Iya ke bisi ayan dia tesipak kail ngagai tangga ke iya. Nyadi munsuh pan pedih ka ngerari kediri. Sida ke ari baruh pedih ga ka niki. Kenu ko cherita ka ngelaban nama tu ka nulung muling kin. Nyadi muling tak enda ditulung sida iya nya. Nya bendar muling din ke beding dup ngelaban munsuh ba rumah nya. Kenu ko nyadi nyu kepuas puas ari penyu umbas iya dinga nyu kurang agi redup utai. Kenu ko nya nama deh redup utai ke din ke nyau kurang. Nya baru muling kenu ko nurun kediri empu ke tanah. Nyadi maya muling ke nurun ke tanah tadi datai ba mua kuta dia mia lalu ngangkat ke terabai nya baru engkah ke tisi terabai nya. Juk juk ke tisi sandih ke ba kuta engkah ke ba kuta dia sandih ke nya. Kenu ko nya nya baru muling lalu ke tengah laman. Nyadi nama deh. Datai muling ba tengah laman. Sida iya ke nganti dia tadi agi kusir-kusir nadai niki siko. Tang utai ke nyadi muling bepantap enggau orang bisi lima iko. Orang ke dipeda sida iya besatup enggau muling ba tengah laman dia. Hari tu nyau tawas maya muling ke besatup enggau lima iko ba tengah laman. Kenu ko. Nyadi sida nyu ramang-ramang apai muling tadi nyu tebelenga. Meda muling belaban enggau lima iko nya. Tak lima iko aja. Ya, utai ke belaban enggau muling. Nyadi maya nya kenu ko muling enda munuh empai empai nemu empai munuh lima iko empai mati deh lima iko nya laban iya. Tang meh udah mayuh bakal-bakal lima iko nya. Nya endang sigi orang ke tegal, orang ke kering ba rumah nya. Nya meh kelima iku iya ke nama Tangkal, Usan, Jumpo, Sigai enggau Tawang. Kenu ko sida nya. Nyadi sida lima iku tu endang utai ke dikarap ke dadup amat-amat. Nyadi orang ke tiga iku iya ke mati dedai nya tadi kenu ko cherita. Nya pan manuk sabung sida iya. Enti nadai lima iku tu, tiga iku nya Ramping, Akang enggau Belili enda tau tinggal enti lima iku tu lima iku tu begulai, tiga iku tu ga begulai. Nyadi enti lima iku nya enggau ngayau, tiga iku tu nyaga rumah. Baka nya ko sida iya magi suba. Laban orang ke nyaga rumah mesti ka bisi orang ketegal kering baka nya. Tang sekali tu kenu ko cherita lima iko tu ngasai kediri nyau udah pedih amat bepantap enggau munsuh perentung. Perentung meh kenu ko laban perut tudah ke besai iya ga pandak. Pedih endar sida iya bepantap ngelaban perentung nya nya. Muling deh muling nya sida ngangau. Bala sida ke dia ke ngangau ke nya perentung. Nadai meh sida nya nemu nya ke orang ke tegal kering endang sigi orang ke nyaing deh. Enda nemu empai nemu sida iya. Nyadi kenu ku cherita. Udah sida tu ke bepantap meda muling bepantap enggau lima iko nya, lima iko nya nyu bichai-bichai magang darah telih. Nya nyu baka ke enda entu dapat. Dia meh sida lima nya tak ngangau kenu ko. Hah pia deh ko. Iga ga sida ramping, sida akang, sida belili tu tak bangat enda nemu rumah ke dalah ke munsuh. Kini enda sida tu bejalai. Pia deh ko sida nya sebana. Sida lima iko. Enti sida lima tiga nya bisi begi ga angka bisi enggau betulung. Tu te enda datai. Amat tak tusah. Te ngereja pengawa kena menuku enggai enda maya tu ga. Pia deh ko sebana sida tangkal nya tadi. Kenu ko ngangau ke sida ramping, sida akang, sida beleli. Enggau panjung-panjung ngangau ke nya laban enggau madah ke nya orang ke bukai ke dikarap deh selalu begulai dia. Nyadi kenu ko cherita meda sida nya tak bisi nyebut. Nama Ramping, Akang enggau Belili. Nya. Nyadi sida tu bepantap tadi ngelaban Muling siko aja. Amat bala sida Muling tau tak tebelenga. Bala sida ke bukai ngelila ke Muling nya. Nama agi deh Busul enggau Sudin kenu ko nibuh kira nya. Nyadi sida nya tebelenga. Munsuh nya tadi lalu ka ngerari kediri kai kin. Enda alah meh nya pia deh ko. Lalu ka lari kai sekali datai dedai peda sida darah ba kerangan. Kenu ko cherita. Ooh nama deh sida lalu tekenyit. Mati umur tu ditu pia deh ko peda darah ba kerangan tu. Tang sapa tu deh pia deh ko. Tang sida iya bisi ka nyangka-nyangka nya ramping laban sangkuh ramping udah bisi dipeda patah dia. Sekali meh. Nyu kepuah merening tepeda ke baru sangkuh dua iti da besai bekenya medaun sangkuh ari nya sida tu ka nemu-nemu tiga iko tu kada enda udah mati pia deh ko. Nyadi lebuh maya ke bepantap ti rari kia muling penitih kia meh. Nyadi nama deh kenu ko cherita sida ke bekenya gining-gining meh sida pia bepantap enggau muling pia sida gining-gining. Nyadi sida tu ke bepantap dia ba bepantap ba kerangan tu diatu. Kenu ko cherita bala sida muling nya tadi amat tu nya mutai pama digaga antu beketu. Lalu belanda magang nitih ke sida nya kai kin ba kerangan meda laban muling nyau telengap sida iya meda laban muling nya kenu jauh ka nulung nyau telengap aja. Meda mulia nya ke pantap ngelaban lima iko nya. Tang lima iko nya nyu udah bichai-bichai magang. Uji enti baka sida iya ke enda jugau. Tembu ke nya ke udah bichai-bichai baka nya deh. Tang sida nya enda belanda kai orang titih kai enda ga enggau nulung muling. Kenu ko nya nyadi muling ngelaban sida nya dia. Meda sida ke majak pia bepantap pia gining-gining mata sida. Bah, sapa ke digiga kita akih? Pia deh ko Muling, nama enda sida ke disebut kita tadi, iya ke dipanjung kita nya Ramping Akang enggau Belili pia? Ooh. Enti kita ka meda, peda nyin baru ungkap. Udah din lama, udah chelap, udah tutu tekuyung kini bangkai nya dia. Pia deh ko Muling. Nyadi kenu ko cherita, ninga Muling tak nyebut munyi nya. Dia sida malik ngagai baruh ungkap semak tebing kerang ba kerangan nya amat meda bangkai tiga iko belili ramping enggau akang udah dia. Nya kenu ko sida iya nyu nadai daya agi. Nya udah nya. Baru muling ka nembo ke sida lima. Udah nemu bala sida ketiga iko ke dikandal ke udah mati. Sida lima iya pan lalu rebah laban muling. Nya nama deh udah sida nya rebah tadi kenu ko cherita peda tebelanda Sudin enggau Busut ari belakang nya. Nya tadi enda udah nya rebah iya tebelanda kia. Bah lapa deh ni agi bisi. Pia deh ko rengka dua iko nya. Sudin enggau Busut. Jerak sida bekenya enggau kati ke derumah din agi mayuh. Pia deh ko nya dua iko tu tadi kada enda sigi dasuh muling nya bekenya kini. Enda patut dua iko tu ka ngemeli kediri. Meda bekenya kenu ko cherita eh bisi derumah din. Pia deh ko muling abas aja mekin. Iya ke dedai tu umbas bai aku. Pia deh ko muling. Nyadi kenu ko cherita, lima iko iya ke dedai nya tadi mati magang tangkal, usan, jumpo, sigai enggau tawang mati dedai dia. Iya ke mati lemai dulu ari nya tiga iko. Nyadi iya ke ba mua kuta nya tadi dua iko dengah dia siko dengah ba tanyu semua nya udah ambih magang. Tu orang ke endang sigi orang ke tegal orang ke dikarap ke orang ba menua nya semua iya magang bedengah nya. Muling nya magang-magang kenu ko cherita. Tang taja baka nya taja pia bedengah nya iya. Ngasuh orang niki ke rumah ukai ngasuh orang bepantap tang ngasuh orang ngumpul pala iya ke udah dengah Hedin. Nyadi pala orang ke berita tu tadi temu orang ke tegal orang ke dudi laban iya depumpung iya magang-magang lalu dipegai iya. Mayuh ngin tadi nadai nyalah baik deh. Udah berapa igi nya enti kitai ngira nya peda ta 533. Nya dia deh ngira 11 igi alah baik nya. Nyadi kenu ko sida nya mumpung pala ke atas gin. Tang iya madah ngagai gini apai iya enda ibuh mumpung deh apai. Pia deh ko iya. Nyadi ke 11 igi tu baik deh magang aku nadai beguna pala enda beguna nya aku tu. Pia deh ko Muling jaku enggau apai iya. Aku tu semina ka nyaup kita ngelaban utai kena alah. Pia deh ko Muling. Orang bukai bemengap meda perentung jaku munyi nya. Enti nitih enda patut mantai ke jaku munyi nya pendiau ke baka perentung. Tang jaku munyi nya pansut ari iya orang bukai niki ke rumah amat mumpung diri pala ke debai. Nyadi iya ka ngemai pala ngemai pala iya ka ngemai keresa ngemai keresa kenu. Nyadi Muling tu enda ngemai pala iya ngemai keresa pulai. Pala engka semua pala iya ke udah ulih iya sigi diberi ngagai apai iya magang. Apai iya suah ngempu. Nya pan ti ulih bai apai iya. Tang naka ulih meh apai iya ngemai utai ke asuh Muling iya. Enda ningkah ga apai iya. Enda ka ngumpul kin. Orang bukai nadai enggau bepantap sekali. Nadai dengah orang bukai. Semua orang ba rumah nya munsuh dia endang didengah Muling siku aja. Nyadi sida tu udah begumpul kepala Muling bebaik ke keresa sida iya pulai. Nyadi sida iya pulai jam kitai penyu pulai nyadi peninga au cherita Muling ke sekali tu leka ka aku ditu. Nyadi ba tusun ke ka datai depelaba ke. Angka nemu kitai sapa Muling tu ke bendar amat. Laban angka ba tusun ka datai maya sida nyambut pala tu pulai ga menua sida ila ngintu pengerami dia eno Muling tu pansut. Haa nya baru orang nemu ila angka dia eno manyi tu tetenguk meda Muling ila. Nyadi sekali tu leka aku ditu arap ke kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.